Actually, kung ito lang ano. muna kailangan natin. Pwede ba ito lang muna yung dadalinan Para lang makat yung para lang makat na maayos yun. Yun lang katon. Hindi kasi pagka binorma mo na yung kusina, kailangan yan, bakit tatanungin mo? Nag-order ka na ng tiles pa, Adel? Yung ano lang, granite na ano, tsaka yung tiles na pang ano, yung may Egyptians. May Sakto? Three.